¿Cuántos creen que Dios tiene grandes cosas? Están por venir grandes cosas en nuestra vida. Amén. ¿Cuántos pueden decir gracias, Señor, por haberme puesto, Señor, en esta familia, iglesia, verdad viviente? Amén. Gloria a Dios. Bueno, en esta mañana quisiera que me acompañen en Efesios capítulo 2 y versículo 6. En Efesios capítulo 2 y versículo 6, bienvenidos los que están visitando en esta mañana. No sé si hay una persona nueva en esta mañana. Levanta la mano. Buenamente, bienvenido. No me acuerdo su nombre. Bienvenido a la familia Robinson. Gloria a Dios. Están muy bienvenidos en esta mañana. Efesios capítulo 2, versículo 6. Y espero que tengan su Biblia porque es muy útil. Ahí, claro, está robando su Biblia. La palabra dice, y vamos a leer el versículo 6, juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. Ese es nuestro texto para hoy. Y vamos a profundizarnos en este texto. Igual bienvenidos los que están en la pantalla y también los que están arriba. Espero que no haya problemas con la transmisión. Hemos tenido unos problemas en esta mañana. Pero bienvenidos los que están arriba. Bueno, vamos a enfocarnos en este texto en esta mañana. La palabra dice, juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. ¿Cuántos de ustedes han escuchado o han leído ese versículo? No sé, de repente. Bueno, vamos a tratar de entender lo que quiere decir, pero no sé si los que estuvieron hace un mes, creo que el fin de semana de las elecciones, estuvimos en el libro, la carta de Efesios capítulo 1, y yo hablé de la riqueza que tenemos en Cristo Jesús. Y la Biblia nos hace entender que cuando una persona se arrepienta y cuando esa persona cree en Jesús, en Cristo, esa persona se une a Cristo. Es un concepto un poco difícil, ¿no? Pero la palabra dice, cuando una persona cree en Jesús, se une a Jesús. Esta persona tiene una nueva identidad. Y la frase que resume más ese concepto es, está en Cristo. Está en Cristo. ¿Dónde están las personas esta mañana que están en Cristo? Amén. Eso dice, todos los creyentes están en Cristo Jesús. Entonces, según nuestro texto que tenemos en esta mañana, tenemos una nueva dirección. Estamos sentados en lugares celestiales. Pero antes de seguir con este versículo, vamos a ver lo que dice en Efesios capítulo 1. Ahí está los versículos ahí que quiero buscar, 18 a 23. Les voy a leer lo que dice. Efesios capítulo 1 y 18 a 23 dice, pido también que Dios les dé la luz necesaria para que sepan cuál es la esperanza a la cual los ha llamado, cuáles son las riquezas de la gloria de su herencia en los santos, y cuál la supermente grandeza de su poder para que nosotros, los que creemos, según la acción de su fuerza poderosa, la cual operó en Cristo y lo resucitó de entre los muertos y lo sentó a su derecha en los lugares celestiales. Bueno, pequeña pausa ahí, ¿no? Dice la palabra que hay un poder disponible para algunas personas. ¿Para quién está disponible este poder? ¿Qué dice la palabra? La palabra dice que está para los que creen, los que queremos. Entonces hay el mismo poder. No sé si usted puede entender eso. Imagínese ese poder que levantó a Jesús de los muertos. ¿Se puede imaginar ese poder? La palabra dice que ese mismo poder está disponible para ¿quiénes? Para nosotros, para los que están en Cristo Jesús.
No sé cómo está su vida, qué está pasando en su vida, pero hay poder disponible para cada uno de ustedes. Si ustedes se entregan a Cristo, hay poder disponible para su vida. Amén. Vamos a seguir. Bueno, repetimos versículo 20, dice, la cual operó en Cristo y lo resucitó de entre los muertos y lo sentó a su derecha en los lugares celestiales, muy por encima de todo principado, autoridad, poder y señorío, y por encima de todo nombre que se nombra, no solo de este tiempo, sino también en el venidero. Dios sometió todas las cosas bajo sus pies y lo dio a la iglesia como cabeza de todo, pues la iglesia es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena a plenitud. ¿Qué dice ese texto? Básicamente Cristo resucitó los muertos y la palabra dice que fue sentado, fue posicionado. ¿Dónde? ¿Dónde fue posicionado Cristo? Después de su resurrección, después de su ascensión. ¿Qué dice? Fue posicionado, fue puesto a la derecha del Padre. ¿Sí? ¿Estamos claros con eso, no es cierto? Entonces, en este momento, ¿dónde está Jesús? A la diestra del Padre, ¿no es cierto? Algunos dicen, bueno, está en mi corazón. No sé, creo que el Espíritu Santo está en mi corazón, ¿no es cierto? Pero Jesús está sentado, dice la palabra, a la diestra del Padre. Y dice algo interesante en el versículo 22, porque dice, Dios sometió, ¿qué dice? Todas las cosas bajo sus pies. ¿Dónde están todas las cosas? Todo poder, todo dominio, todo potestad. ¿Dónde están las cosas? Bajo los pies de Jesucristo. Eso es importante para que entendamos eso. Porque vamos más adelante, vamos a entender. Porque nosotros también estamos en Cristo Jesús. Entonces eso quiere decir que todas las cosas están bajo nuestros pies también. Eso es tan importante. Entender que todas las cosas están bajo nuestros pies, los que están en Cristo Jesús. Entonces vamos a seguir en Efesios capítulo 2, versículo 4 a 5. Es el siguiente capítulo, dice, pero Dios, cuya misericordia es abundante, por el gran amor con que nos amó, nos dio vida junto con Cristo, aun cuando estábamos muertos en nuestros pecados. La gracia de Dios los ha salvado. Para una persona que tal vez no sepa el mensaje de la Biblia, ahí está el mensaje de la Biblia, en ese versículo. Si usted necesita compartir con una persona el día de mañana acerca de la fe cristiana, ahí está, en ese versículo. Entonces, que no diga para el pastor, yo no sé qué versículo compartir. Usted ya tiene Efesios 2, capítulo 2 y 4 a 5, porque la palabra dice, ¿qué dice? Dios cuya misericordia es abundante, por el gran amor con que nos amó. La palabra dice que por el amor de Dios nos amó y nos dio vida con Cristo Jesús. Dice la palabra, por gracia somos salvos. No es que nos ganamos la salvación por nuestras obras, por las cosas que hacemos. La palabra dice, por gracia somos salvos. ¿Cuándo dice amén? Amén? No es que ya me gano mi salvación. Es imposible, mi hermano. Es imposible ganarse la salvación. La única manera es confiar en el poder, en la sangre de Jesucristo. Es la única manera. Y dice, aún estamos muertos en nuestros pecados. Amén. O sea, nosotros, no sé, esa es nuestra historia. Esa es mi historia. Y creo que es tu historia, verdad, también. En un tiempo, nosotros estamos lejos de la gracia de Dios. Para Dios, en su misericordia, eso quiere decir compasión. Él extendió misericordia hacia nosotros. Dice, ¿sabe qué? Le voy a escoger a Gladys, le voy a escoger a Lorena, le voy a escoger a Diana, le voy a escoger a Jesús.
porque hay en mi corazón ese gran amor para que ustedes. Yo voy a mandar a mi Hijo, yo voy a enviar a mi Hijo Jesús para que Él se muriera en esa cruz para perdonar a sus pecados. Cuando dicen amén. Ese es el milagro de la salvación. Tal vez nunca usted ha escuchado ese mensaje, es importante. Creo que hay personas aquí que necesitan escuchar que la salvación está en Jesús, no está por otros lados. Si usted quiere recibir ese perdón de sus pecados, tiene que entregar su vida a Jesús, tiene que confiar en Él, tiene que arrepentirse. Seguimos con nuestro versículo, el versículo del hoy. El versículo 6 dice: juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales. No sé si usted puede ver. Juntamente con Él, dice en unión con Él, en otra versión. Dios nos resucitó y nos hizo sentar con Él en los lugares celestiales. Bueno, como ustedes vieron, en capítulo 1 dijo que Jesús resucitó y después fue posicionado, ¿no es cierto? Y aquí dice el mismo acerca de nosotros. Y tal vez ustedes estén preguntando, bueno, yo puedo entender eso, que, bueno, Jesús murió, Jesús resucitó, entonces después subió, ascendió al cielo, ¿no? Pero la palabra dice acerca de nosotros que nos resucitó, que nos hizo sentar. ¿En qué ¿cómo es? ¿En qué lugar? ¿En qué tiempo? Gracias. ¿En qué tiempo está hablando? ¿Presente, futuro o pasado? A ver, diles, ustedes ya saben, más dramática que yo. ¿En qué tiempo está pasando? Él está hablando. ¿En el pasado, en el presente o en el futuro? Pasado, ¿verdad? Y creo que va a surgir una pregunta. Y quiero que me pregunten en ese día, ¿cómo es que habla en el tiempo pasado, pastor? ¿Cómo es que pasa en el tiempo pasado? Dígame, porque no entiendo, pastor. ¿Cómo es que está en el tiempo pasado? Pregúntame. No entiendo, pastor, porque... Gracias, Jenny, gracias. Eso tenía esa pregunta. Porque hasta que yo sepa, sigue con vida. ¿Ustedes se murieron o no? Mira a su alrededor, mira a su gente. ¿Usted piensa que estamos en el cielo? De repente usted está al lado de su enamorado y dice, sí, está en el cielo. Pero la mayoría de las personas creen que seguimos con vida y hasta ahora no nos morimos, ¿verdad? ¿No? Entonces, ¿por qué está hablando en el tiempo pasado? Dice, nos hizo sentar, nos resucitó. Bueno, el texto está hablando en el sentido espiritual. El viejo yo se murió. Mi voluntad, mis deseos carnales se murieron. Y la palabra dice que yo soy una nueva criatura. ¿Recuerdan? ¿Cuántos de ustedes se han bautizado? ¿Amén? ¿Sí? ¿Qué pasó en las aguas de bautismo? Ya sabemos eso. ¿Qué dice Romanos 6, versículo 4? La palabra dice así: porque por el bautismo fuimos sepultados. Amén. ¿A quién sepultamos? Los muertos, ¿verdad? A los muertos. Dice la palabra, fuimos sepultados en él en su muerte, para que así como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros vivamos una vida nueva. Cuando hablamos del bautismo, las aguas del bautismo representan la tumba. ¿Qué pasa? Es una representación de lo que ya pasó en nuestro corazón. Entonces, ¿qué hacemos en el bautismo? La persona entra en las aguas. Ahí se muere el viejo yo. Se muere. Y la persona que sale, la palabra dice, sale para nueva vida, es una persona resucitada. Es una nueva criatura. Entonces, enterramos el viejo yo en las aguas y sale una nueva persona. Eso es como representa el bautismo.
Espero que entienda eso. Entonces ustedes ya se murieron, lo siento, ustedes son muertos. Así dice la palabra. Diga conmigo, estoy muerto. Gloria a Dios. Porque para poder resucitar necesitamos morirnos, ¿no? Eso es importante, tal vez no estén entendiendo. Pero eso es importante porque para ocupar ese nuevo sitio, ese lugar, esa nueva dirección, necesitamos saber que ya nos morimos a nosotros mismos. Ya no vive yo, sino Cristo vive en mí, ¿no es cierto? Y cuando dice nos resucitó, nos hizo sentar, no quiere decir que estoy sentado físicamente en el cielo, sino que en Cristo ocupo una nueva dirección espiritual. No sé si usted puede entender eso, porque muchas veces vivimos ese nivel, rodeado de los problemas, de las situaciones de la vida, pero necesitamos entender hoy día que no estamos en este nivel. Dios, la palabra dice, nos hizo resucitar y nos hizo sentar en los lugares celestiales. Eso cambia todo. Eso cambia todo, porque muchas veces luchamos la vida, luchamos con los pensamientos, pero la palabra dice que nos hizo sentar en otro sitio, en otra esfera espiritual. Sentado en el cielo es mi posición legal como hijo de Dios. Eso necesito saber. Para ver si están conmigo en esta mañana, les pregunto, ¿dónde estamos sentados, mis hermanos? Hay muchas personas que van a decir, pastor, estoy en la iglesia. La palabra dice, estamos sentados ¿dónde? En los lugares celestiales. A ver, vamos a tratar de entender eso, porque siento que estoy aquí sentado en la iglesia, pero el pastor me dice que no está aquí. Vamos a entender qué quiere decir. Cuando hablamos de la palabra sentado, ¿qué quiere decir eso? Es una postura interesante, ¿no es cierto? Es una postura de autoridad. Es una postura de gobierno, de descanso. ¿Cuántos de ustedes cuando están cansados siguen parados? No, nadie, ¿no es verdad? ¿No? Ahí descansamos en la silla. Jesús se sentaba para enseñar a las personas. Un juez se sienta para pronunciar el juicio. El rey se sienta para dar sus decretos. Pero cuando una persona se siente amenazada, ¿qué hace? Se levanta, ¿no es cierto? Se hace más grande, o sea, como finge ser más que es, ¿no es cierto? Como una serpiente que se levanta, ¿no? Para defenderse. Para la persona que está sentada, está en paz, está en control de la situación, está gobernando en la situación, ¿no es cierto? Ahora, sentado no quiere decir que somos pasivos. Porque de repente dice, bueno, estoy sentado en lugares celestiales, entonces ya no tengo que hacer nada. Ya me jubilé, ya estoy en paz, ¿no? Están las nubes, ¿no? Como esta imagen de las nubes con las aves. No es así. En Hechos capítulo 2, versículo 2, dice que la gente, los 120 que estaban esperando la promesa del Padre, estaban reunidos, ¿no es cierto?, en el aposento. Interesante que en lo original dice, en ese día de Pentecostés, estaban sentados cuando vino el Espíritu Santo. Interesante eso, ¿no? Estaban sentados. Creo que dice diferentes cosas en diferentes versiones de la Biblia, pero dice la palabra que estaban sentados. Entonces yo no creo que estaba de repente jugando a 40 ahí sentaditos en la mesa, o estaba hablando de repente del clima de Jerusalén, hoy otro día de sol, ¿no? Cuando viene la lluvia. Creo que no, estaba haciendo algo, esperando la promesa del Padre, ¿verdad? Entonces la posición de estar sentado no es una posición de pereza,
Es algo proactivo, que Dios quiere que estemos ahí esperando algo, activamente haciendo cosas. Cuando dice sentado en los lugares celestiales, es algo importante y usted debería salir con este concepto. Cuando entramos en los lugares celestiales, entramos en la sala del control del universo. Amén. Donde estamos sentados, estamos en la sala del control del universo. Y no todos tienen ese acceso. No sé si han estado en una conferencia y le da una tarjeta o una etiqueta que dice acceso a todas las áreas. Es lo mismo con ustedes. Ustedes como hijos de Dios tienen acceso a la sala de control del universo. Amén. Y nosotros muchas veces vivimos este nivel, con todos los problemas, con toda la dificultad de la vida que nos agobian, pero no nos damos cuenta que estamos sentados en otro nivel espiritual. Quiero que entienda eso. Bueno, yo me acuerdo como estar en lugares celestiales quiere decir es un lugar de revelación. Diga conmigo revelación. Es donde se obtiene una perspectiva divina como el águila. Y me acuerdo como un niño, no sé si, bueno, hay una imagen aquí del laberinto. Y no sé si han visto uno de esos en un parque de diversión, algo de juegos, si han visto o no. Sí, no, porque no he visto mucho aquí. Bueno, yo tenía 18 años y nos fuimos a un parque que tiene un laberinto bastante parecido a eso. O sea, las matas eran muy altas, no había cómo pasar de un lado a otro lado, ¿no? La gente quería hacer trampa y pasar, pero el objetivo del laberinto es llegar al centro. Hay un espacio, creo que había un monumento, una estatua en el medio. Entonces uno empieza en las afueras y tiene que llegar al centro, pero no es tan fácil porque hay bastantes callejones sin salida. Entonces uno camina y eso llega, no es salida eso, me toca dar la vuelta y buscar otro camino para llegar. Y yo era niño de 8 años y las matas bien altas y no había cómo pasar. O sea, se escuchaba a otros niños corriendo por otros lados. Y uno empieza a desesperarse, porque dice, no, estoy perdido en esa cosa, y no se puede ver por dónde pasar. Y me acuerdo como empezando como sentir ese lágrimas, ¿no? Saliendo, no, estoy perdido, no, ¿cómo puedo salir de este lugar? Se escuchaba el hermano gritando por aquí, pero ¿cómo llego ahí? Pero había una cosa en ese laberinto, porque había una torre alta al lado del laberinto. Y mi mamá estaba ahí. Y cuando empezaron a ver, yo un poco desesperado de esta situación, empezaron, David, derecha, a la izquierda, todo recto. No, por ahí, por acá. Entonces yo llegaba al centro del laberinto, ya logré. Es algo parecido a lo que tenemos nosotros, porque cuando estamos sentados en lugares celestiales tenemos una perspectiva divina de las cosas, podemos ver lo que está pasando en la vida. Así es cuando estamos así sentados en los lugares celestiales, una mente renovada. No vamos a pensar como nosotros antes pensábamos. Vamos a pensar como piensa Dios. Vamos a tener la mente de Cristo Jesús, dice la palabra. Ya no son nuestros deseos, sino los deseos de Dios, porque estamos sentados en el cielo. Vamos a tener una perspectiva diferente. Y de repente una persona en esta mañana se siente un poco así perdido en el laberinto de la vida. Y Dios quiere tomarte, cogerte
y llevarle más arriba para que usted vea cómo salir de esa situación, cómo salir de sus problemas. Muchas veces luchamos en la vida en nuestras propias fuerzas, en nuestra prudencia, pero sabe que hay una ayuda que Dios nos ofrece para dirigir nuestras vidas, pero nos toca confiar en Él. Es interesante lo que dice en Juan capítulo 3, el versículo 13. Eso es Jesús hablando a sus discípulos. No me acuerdo si a sus discípulos o a Nicodemo, porque es Juan capítulo 3. Dice: nadie subió al cielo sino el que descendió del cielo, el Hijo del Hombre que está en el cielo. Bueno, eso es la adivinanza, ¿no? ¿Cómo podemos entender eso? Nadie, Jesús hablando, nadie subió al cielo sino el que descendió del cielo, el Hijo del Hombre. Entonces ya hay una pista ahí, ¿no? Dice que está hablando de Jesús, el Hijo del Hombre, pero después dice que está en el cielo. Entonces, ¿cómo podemos entender eso? O sea, Jesús, en este momento, ¿dónde está Jesús cuando está hablando? Está hablando con Nicodemo, está hablando con los discípulos, está en la tierra. Pero dice en este momento que está en el cielo. Entonces, es como una adivinanza, ¿no? Como para nosotros. Dice en este momento que está en el cielo. Justamente lo que estamos hablando. Mientras tenía esa vida terrenal, Jesús a la vez estaba en el cielo. Tenía esta comunión con el Padre, estaba uno con el Padre, recibía revelación del Padre. ¿Por qué? Porque estaba sentado en los lugares celestiales. No sé si van a entender. Por eso la vida de Jesús funcionó. Porque no luchaba con sus propias fuerzas. Bueno, yo voy a hacer las cosas a mi manera. Porque él sabía que estaba sentado en los lugares celestiales. Estaba unido con el Padre. El Padre le decía cosas y él hacía. Eso es lo que es el modelo para nuestra vida que necesitamos entender. Eso es lo que Dios quiere para nosotros. Está en la tierra y a la vez está en el cielo. No sé si usted puede entender ese concepto. Es un poco difícil de entender. Y eso quiere decir, si estoy en el cielo, donde yo me vaya, llevo el cielo. Si estoy en el cielo, donde yo me vaya, llevo el cielo. Porque yo tengo el corazón del Padre. Porque este es mi lugar, esa es mi ubicación, esa es mi dirección en los lugares celestiales. Algo interesante que me vino a la mente anoche un ejemplo de mi hija Shannon. Recién nos mandó un video y básicamente por toda su vida le digo, el lugar celestial es el lugar de revelación. Nos manda un video porque toda su vida ha luchado con decir la letra S. O sea, así. Y pregunta anoche y dice, bueno, la gente no sabía, pero nosotros como padres sabemos, ¿verdad? Y básicamente estaba en un momento con el Señor, adorando al Señor. Y el Señor le da la revelación, cambiar su manera de hablar. Y le dijo a Shannon, cambia donde está la lengua en su boca. Y básicamente nos manda un video, papi, mami, escucha ese video, escucha la diferencia, yo hablando como antes de ahora. Y no está hablando de un mes, hablando así, estamos hablando toda su vida, 20 años. Pero saben que cuando estamos sentados en lugares celestiales, es un lugar de revelación. No sé qué está pasando en su vida, pero Dios tiene la solución a su problema. Pero muchas veces no acudimos a Él. Pensamos, si yo puedo, en mi cuerpo de fuerza, yo puedo. Pero sabe que los hijos de Dios tienen acceso a los lugares celestiales. No sé qué está pasando en su vida. Tal vez usted diga, bueno, estoy muy bien. Excelente. Pero tal vez diga, no, es que hay esta cosa en mi vida, hay un problema que necesito solucionar. Dios, Señor, yo quiero subir al lugar celestial, el lugar de revelación. ¿Cuántos creen que Dios sabe mejor que nosotros?
Pero yo creo que vivimos como el opuesto, ¿verdad? No es que, bueno, sabemos mejor de Dios. El lugar celestial también es un lugar de autoridad. Diga conmigo, autoridad. Dice Efesios 1 que Cristo es la cabeza de la iglesia y la iglesia es su cuerpo. Así dice Colosenses 1:18, si quiere ver. Y como el cuerpo del ser humano, el cuerpo tiene que obedecer las instrucciones de la cabeza, ¿verdad? Bueno, a veces yo con la lanza me cuesta, ¿no? Dice como tengo dos pies izquierdos. Porque yo mando instrucción a mis pies, pero no obedece, ¿verdad? No sé cómo alguien así, como yo. Pero a veces como, así funciona el cuerpo. La cabeza manda y los miembros obedecen, ¿verdad? Imagínese la mano empezar a mandar la pierna, ya muévese por allá, ¿no? O la cabeza, muévese ahí. O sea, tener diferentes miembros mandando en el cuerpo es imposible, habrá caos, ¿no es cierto? Desorden. Igual, aquí dice que nosotros, iglesias, somos cuerpo, ¿no es cierto? ¿Quién es cabeza del cuerpo en la iglesia? ¿Quién es la cabeza? A ver, Cristo Jesús, así dice, ¿no es cierto? Ahora tengo una pregunta. Si Cristo es la cabeza y nosotros el cuerpo, y todas las cosas están bajo los pies de Cristo, ¿dónde están todas las cosas en relación a nosotros? Repito, vaya pensando. Si Cristo es la cabeza, nosotros el cuerpo, y todas las cosas están bajo los pies de Cristo, ¿dónde están todas las cosas en relación a nosotros? ¿Dónde están? Quiero que se pongan sobre sus pies un momento, ¿no? Los que están arriba también escuchando, pónganse de pie. Les pregunto, ¿dónde están todas las cosas? No escuchen, ¿dónde están todas las cosas? La palabra dice, los que están en Cristo Jesús, estamos en lugares celestiales. Cristo es la cabeza, nosotros el cuerpo. ¿Dónde están todas las cosas? Bajo nuestros pies. Ahora quiero que hable a las cosas en su vida. ¿Qué está pasando en su vida? Tal vez hay un problema, tiene que decir, está bajo mis pies, porque está en Cristo Jesús. Quiero que se imagine estas cosas bajo sus pies. ¿Qué está pasando en su vida? Digo conmigo, todas las cosas están bajo mis pies. Para convencidos. Todas las cosas están bajo mis pies. ¿Cuándo lo creen? Amén. Piensa esa cosa que tiene que someterse a usted, porque usted está en Cristo Jesús. No puede existir desorden en su vida, ¿no? Porque ahora está unido a Cristo. Puede ocupar su asiento. Gracias. Entonces, cuando estoy ministrando a una persona, hablamos de autoridad. Cuando estoy ministrando a una persona que tiene espíritu inmundo, ese espíritu tiene que obedecer. ¿Por qué? Porque todas las cosas están bajo mis pies. Porque estoy en Cristo Jesús. No sé si van a entender. No tengo que gritar al espíritu con voz fuerte. No tengo que pelear con la persona. El espíritu inmundo tiene que obedecer, porque todas las cosas están bajo mis pies, porque yo ocupo un lugar de autoridad. No sé si me van a entender. Por eso dice, no hay nada imposible para que cree. Porque lo que es de Cristo es mío también. Lo que es de Cristo legalmente es mío también, por mi posición en Cristo Jesús. Usted tiene que entender eso, porque como le digo, vivimos este nivel luchando con los problemas, pero Dios nos ha resucitado y sentado en los lugares celestiales. Necesitamos entender eso, que Dios nos ha posicionado en un lugar de autoridad, de revelación, y nos toca vivir así. Efesios 1:3 dice, bendito sea Dios y
Padre y de nuestro Señor Jesucristo, que en Cristo nos ha bendecido con toda bendición espiritual en los lugares celestiales. Interesante eso. Con toda bendición espiritual, no dice alguna. Bueno, en inglés cuando hablamos la palabra toda, quiere decir todo. No sé cómo es en español, pero cuando decimos todo es todo. La palabra dice con toda bendición espiritual. Y a veces nos olvidamos, pensamos, bueno, tal vez la cuenta bancaria de Dios queda vacía. Pero la palabra dice con toda bendición espiritual. Amén. A veces ponemos límites porque no entendemos quiénes somos. Nos arrepentimos, recibimos el perdón, tenemos el boleto de ir al cielo, pero nunca nos sentamos en los lugares celestiales para gobernar, para tener autoridad en nuestra vida. No sé qué está pasando en su vida, pero es tiempo. Es tiempo ocupar este puesto, esta posición que Dios nos ha dado. Había una ocasión cuando los discípulos no pudieron echar fuera el demonio. No se recuerdan, en esta ocasión subió Jesús con los 3 discípulos y después bajaron y los demás discípulos estaban tratando de echar fuera el demonio, ¿sí? A veces en la vida hay momentos cuando la oración no funciona y es como, ¿por qué? Yo oré por esa persona y no se sanó. Y nos viene esta inquietud, ¿por qué? Y parece que el enemigo nos está venciendo, está ganando. Necesitamos, mis hermanos, aprender. No es de, bueno, Dios necesita más autoridad, porque autoridad ya tenemos en Cristo Jesús. Porque lo que es de Cristo legalmente es nuestro también, ¿no es cierto? Lo interesante de esta historia que estaba leyendo, que después que no pudieron echar fuera el demonio y Jesús hace, bueno, es facilito. Después los discípulos lo llevaron aparte y le preguntan, ¿y por qué no? ¿Por qué no pudimos echar fuera este demonio? Y Jesús como básicamente les reprende, ¿no? Ustedes saben la historia, ¿no? Generación incrédula, dice. Pero lo interesante para esta historia para mí, los discípulos no estaban dispuestos a vivir con una respuesta, una oración no contestada. Repito, no estaban dispuestos a vivir con una oración no contestada. O sea, había esta inquietud porque ellos sabían, si estamos en Cristo Jesús, entonces tienen que suceder las cosas. Entonces, cuando una persona no se sana, cuando usted ora, no diga, bueno, entonces ya no puedo. Dice, Señor, ¿por qué no? Porque la palabra dice que estoy sentado en lugares celestiales. Si hay una situación que le está afectando, tiene que decir a Jesús, ¿qué tengo que hacer? Dame la revelación, dame las llaves, Señor, dame la salida de esta situación para poder. Porque no es que usted no puede, porque usted está en Cristo Jesús. ¿Había una cosa que no podía ser Jesús? ¿Había una cosa? No. Y la palabra dice, estamos en Cristo. Eso quiere decir que todo lo que hacía Jesús, usted puede hacer también. No sé si me están entendiendo. Amén. Eso es fuerte. Eso es fuerte. No se conforme con menos. No se conforme con menos lo que Dios tiene para su vida. Yo sé que la vida está llena de contradicciones, preguntas, inquietudes, pero no se conforme con menos. Tal vez usted ha sido decepcionado con una cosa, pero dice el Señor, que le diga Señor, yo quiero seguir adelante. Yo quiero poner en mi pasado esta cosa y yo voy a creer otra vez en las cosas que tú tienes para mí. Dios no quiere que esta sea una teoría, mis hermanos, sino una vivencia. Sentado con Él, voy a terminar con eso. La palabra dice que nos hizo sentar con Él en los lugares celestiales. Nos hizo sentar con Él. No dice solamente me hizo sentar, sino con Él. Yo creo que hay algo importante en eso.
A mí me gusta eso, porque sé que Jesús está a mi lado. La palabra dice en Romanos 8:34, ¿qué está haciendo Jesús en este momento? ¿Qué está haciendo Jesús en este momento? ¿Usted sabe? ¿Qué dice? Romanos 8:34, para comprobar lo que estoy diciendo. ¿Qué está haciendo Jesús en este momento? No está en la cruz, mis hermanos, resucitó, ascendió. La palabra dice que está haciendo algo Jesús en este momento. A ver, ¿quién tiene la palabra? Gracias, ahí está. ¿Qué dice? Ahí está, Cristo es el que murió, más aún el que también resucitó, el que además está a la derecha de Dios y intercede por nosotros. Gloria a Dios. Tenemos un abogado, ¿no es cierto? Tenemos una persona orando por nosotros, amén. Eso me gusta, porque cuando yo entro en mi cuarto de oración, cuando yo entro y cierro la puerta, yo sé que no estoy solo, porque la palabra dice que Jesús está a mi lado, me hizo sentar con Él. Estoy yo en el lugar celestial y Jesús está también conmigo en este lugar. Entonces que no me diga, pero pastor, yo no tengo esposo con quien orar, porque no cree. Diga, si tengo a Jesús a mi lado que está orando conmigo. Él está conmigo en este cuarto. Él me da la fortaleza y no solamente dice, bueno, Hernán está orando conmigo, está clamando, está luchando conmigo en este lugar. Tal vez usted diga, soy la única persona en mi familia como ese síndrome de Elías. Dice, bueno, soy la única profeta. Eso es mentira, ¿no? Pero no, usted no está solo, porque Jesús está ahí a tu lado. No está Jesús en un sitio alejado, porque nosotros estamos en los lugares celestiales y también Jesús está en este lugar celestial. Amén. Está a su lado. Con confianza puede decir, todas las cosas están bajo mis pies, porque estoy en Cristo Jesús. Solamente quiero terminar con dos cosas. La palabra dice, estamos sentados en los lugares celestiales con Cristo Jesús. Es un lugar de revelación. Diga conmigo, revelación. Es un lugar de autoridad. Diga conmigo, autoridad. Es un lugar de victoria. Diga conmigo, victoria. Es un lugar de descanso. Diga conmigo, descanso. Amén. Dios te está invitando que ocupe ese lugar. No es para todos, solamente los pastores, los líderes. La invitación es para todos ustedes. Para muchos cristianos le digo, muchos creyentes ocupan este sitio. Que nunca aprovechen que pueden tener este lugar de autoridad, de revelación, de descanso en el Señor. Para estas personas, bueno, va a seguir con la vida luchando y gracias a Dios va a llegar al cielo. Pero Dios tiene mucho más para nosotros. Él quiere que reinemos en vida, como dice, no me acuerdo en qué carta dice, pero dice la palabra que quiere que reinemos en esta vida. Que no somos, como dice la palabra, no somos la cola, somos la cabeza. Dios quiere que usted tome control de su vida. No sé qué problema está llegando y tocando la puerta de su vida en ese momento, pero quiero declarar, los que están en Jesús, en Cristo Jesús, tienen autoridad sobre sus problemas. Interesante, ¿qué pasó con Jesús? Cuando se levanta la tormenta, ¿dónde está Jesús? Durmiendo. La persona que sabe dónde está sentado puede dormir en la tormenta. Puede dormir en la tormenta sabiendo que Dios está a su favor. Muchas personas se quedan en este nivel de la tierra perdido en el laberinto que les mostré sin saber cómo salir. Pero Dios te invita a ocupar ese lugar que te corresponde. Algunos por ignorancia no lo hacen. No ocupen el lugar asignado para ellos. Digan, bueno, ¿cómo puedo yo atreverme a decir que yo puedo sentar en el cielo con Dios?
Pero así dice la palabra de Dios, no estoy inventando las cosas. Entonces ya no tiene ignorancia, ya sabe lo que puede hacer, ¿no es cierto? No tiene excusa, ocupa el lugar que te corresponde, amén. Otros por culpa no ocupan el lugar asignado para ellos, no se sienten dignos. Tal vez es una cosa que usted hizo en el pasado, tal vez una cosa que haya, no sé, sucedido en su vida y usted dice, yo no me siento digno de entrar en el cielo, en la presencia de Dios. Quiero decirle algo esta mañana, porque Dios perdona todos los pecados. Amén. No hay niveles de pecado, que no es imposible que Dios me perdone. Quiero decirle en esta mañana que Dios perdona todos los pecados. Si usted está llevando culpa por una cosa que pasó en su vida, eso no es de Dios. La palabra dice: las que están en Cristo Jesús, no hay condenación. No hay condenación. La condenación viene del diablo. Cuando Isaías tuvo esa visión, llegaba en Serafina, le tocó en los labios, dice: tu culpa es quitada. Y sería maravilloso en esta mañana si usted puede recibir ese perdón de sus pecados. La culpa que usted estaba llevando toda su vida sea quitada en este día. Otras personas no se sienten dignos porque en verdad no están buscando a Dios. Tienen una vida desordenada, sigue con el pecado en su vida. Y Dios te invita en esta mañana, te arrepientes y que le busques a Dios. Si quieres vivir una vida en victoria, sencillamente aléjate de las cosas que te apartan de Dios. Les invito a que se pongan sobre sus pies. Y vamos a orar. Primero orar por las personas que de repente no se sienten dignos de entrar. Siendo hijos de Dios, siendo cristianos, que no se sientan dignos de estar en su presencia. Si usted necesita pedir perdón a Dios, ese es un momento para decir: Señor, aquí estamos, Señor. Las personas que de repente sienten culpa, sienten vergüenza en su vida. Señor, esta mañana, Señor, nos arrepentimos. Te pedimos perdón. Si usted quiere hacerlo en sus propias palabras, que lo haga.